Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene nthawi zonse timakambirana zoti zithandize moyo wathu wa siku ndi siku. Paja timanena nthawi zonse, monga kumwamba choncho pansi pano. Tifuna kuti tsiku la pansi pano likhale ngati kumwamba ndithu, koma tili pansi pano. Kuila wa paradizo ndithu tili pansi pano, kufewa monga ana ka Mulungu, osati mmene dziko lapansi limafewera, koma iyayi kufewa kwenikweni. Oipa Ndiribe nawo Vuto, koma inu amene Munazitomoletsa kwa Yesu Khristu. Tipemphere. Mulungu Atate athu tikuthokozani chifukwa chona kuti matigawira ntchito pamene tili dziko lapansi. Tikupemphani mutipase kulimba kwa mtima kuti poteropo tigwire ntchito yanuyi mokhulupirika ndi mwamphamvu. Tipempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Mawu athu tiyatenga kuchokera m'buku loyera Marko chapter 3 ndime ya 13 mpaka na ndime ya 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adakwera ku phiri, ndipo adayitana anthu amene iye mwini ankawafuna, iwo nkupitadi kumene kunali iyeko. Tsono adasankhapo 12 nawatcha dzina loti atumwi. Adawuza kuti, ndasankha inu kuti muzikhala nane, ndizakutumani ku Ullaliki, ndipo muzakhala ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa. Anthu 12 amenewa adasankhawo ndi awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro; Yakobo ndi m'bale wake Yohane, ana aja a Zebedeyo, amene adawapasa dzina lakuti Aboanerege, ndiye kuti opsa ngati bingu; Andreya ndi Filipo, kuza Bartolomeyo, Mateyo, Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndale cha Zelote, ndiponso Yudasi Iskarioti, amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Oipa Ndiribe nawo Vuto. Oipa Ndiribe nawo Vuto pang'ono. Nkhani ili pano abale ndi nkhani ya inu ndi ine, amene tinalandira ubatizo, ndipo polandira ubatizo tinasimikiza kuti ifeyo takwatiwa. Ifeyo takwatiwa ndi Yesu Khristu, tapanga naye ubale. Ndimayina nthawi zonse kuti Mkhristu aliyense ukwati wake woyambirira ndi ubatizo wake, pamene iye uchamaperekedwa kwa Yesu Khristu ngati mkwatibwi opanda banga, atayeresedwa ndi Yesu Khristu mwini wake amene ndi mkwati wa mpingo. Adatisankha. Mawu amene tangowerengaja, Ambuye Yesu akusankha ophunzira ake 12, 12, ndiye akuwawuza chimene wayitanira ndi chimene wasankhira, akuti ndakusankhani inu 1 kuti muzikhala nane. Choyambirira ndi chimenecho, muzikhala nane. Chachiwiri, ndizakutumani kuti mukalalike uthenga wabwino, ndipo pomaliza kuti ndizakupasani mphamvu zotha kutulutsa mizimu yoyipa. Mawu amene wakundikumbutsa udindo omwe uja umene Mulungu anapereka kwa Adamu mu Genesis 1:2. Atalenga zonse ananena kuti ndikupasa zonsezi, ndipo ndikupasa ulamuliro pa zonse, nyama, chani, zonse ndikupasa ulamuliro uzizilamulira. Lero ndikunena kuti inu ndi ine tinalandira udindo. Pamene tinabatizidwa tinakhala ngati kuti tayeresedwa, ndipo kuyeresedwa kweneko takwezedwa. Timakwezedwa kuzera mu ubatizo wathu, chifukwa timayimba ndine Khristu dzina langali la ulemu ndi la mphamvu, kuti dzina lathu limatipasa mphamvu, limatipasa ulemerero. Akunena kuti ndakupasani ulamuliro pa mizimu yoyipa kuti muzikayithamangisa. Mizimu yoyipa pakati pathu, imene m'Baibulo nthawi zina amachitchula kuti mizimu yoyipisa anthu, mzimu woyipisa munthu, unamugwira munthu, mzimu woyipisa munthu. Ndikamakamba za mizimu yoyipa apa, sindifuna kuti muziganiza za munthu amene mwina ajamagwidwa mizimu, munthu amene akudwala, munthu amene wagwa. Mizimu yoyipisa anthu iyi ndi mizimu imene imagwira anthu ndi kuwapanga kuti azituluka ndi maganizo achisatana, maganizo oyipa. Anthu amene timanena kuti ndi anthu oyipa, chilipo chinzimu mwa iwo chimene chikuwagwira, chimene chikuyendesa moyo wawo. Anthu amene saona umunthu wa anzinzawo, anthu amene anzawo zivutika paja iwo ali mwe kuliwoko, amenewo ndi anthu amene agwidwa ndi mzimu oyipa.
Ndiye tikunena kuti anthu amenewa amene akudwa ndi mizimu yoyipawa, amene ali anthu oyipa, ndipo achitenga kuti ndi chisankho chawo kuti iwo ndi choncho, ndipo antumikira amene akuntumikirayo, kamwe achula kuti ndi oyipa iwo ndi oyipa, anthu amenewo ine ndikuti ndilibe nawo vuto. Anthu amene ndilibe nawo vuto, anthu amene sindilimbana nawo olopang'ono, chifukwa ndi chisankho chawo. Asankha kuti iwaja akhale oyipa, ndipo iwaja ajoyina kampu ya Satana. Komano kodi tikanena kuti anthu oyipawa tilibe nawo ntchito, zikoli liyenda? Zikoli liyenda? Zikoli amene analilenga ndi Mulungu, ndipo Mulungu uja polilenga zikoli analisira ana ake, amene akuyenera kuti asamale zikoli, alitukule, ndipo akayankha kumapeto kwake kwa moyo uno. Ndipo Mulungu poapasa zikoli sanapase chinthu chimene sangathe kuchiyendesa, sanatipase chinthu chimene sitingathe kuchiyendesa, anatipasa chinthu chotitha kuchiyendesa. Munda wa Edeni Mulungu anali atangonjezera zonse Adamu, ndikumuwuza kuti zonse ndi zako, zili pansi pa ulamuliro wako. Koma nofunso ndiona kuti kodi ndizoona kuti zonse zili pansi pa ulamuliro wa munthu? Mukatenga Aheberi chapter 2 ndime ya 8 akuti, sono ngati Mulungu adapasa munthu ulamuliro pa zinthu zonse, palibe kanthu kamene sikali mu ulamuliro wake. Komabe mmene zinthu zililinso pano, sitikuona kuti zonse zakhaladi mu ulamuliro wakewo. Ngakhale Mulungu anagonjesera munthu uja zonse, ndikumuwuza kuti ziko lindi lako uligonjese nawenso. Mawu aja kunena kuti koma mmene zikuonekera zinthu masiku ano, sizikuoneka kuti zonse zili pansi pa munthuyi. Zina zikuoneka kuti ayi zampitirira munthu uja, zamulanda munthu uja ulamuliro, zautenga ulamuliro uja. Sitisowa kupita kutali mu Genesis momo, Genesis chapter 3, ngakhale Adamu ndi Eva anasidwa kuti waja akhale pamwamba, njoka inabwera ndikuzatenga ulamuliro, inalanda ulamuliro uja ndikuyamba kuwauza chochita, tengani chipaso mudye. Akunamizani Mulungu, tengani chipaso mudye, iwo chakutenga ndikudyadi. Po chongotenga ndikudyacho amvera njoka, amvera njoka, ndipo chongomvera chokhacho ayisiya pamwamba pa iwo eni, zapulumuka. Lero ngakhale Mulungu anasiya kuti zonse zikhale pansi pa munthu, koma chimodzi chokha champulumuka. Chimodzi chokha champulumuka, Satana wampulumuka. Ndiyeno ino ndine amene lero tili a Khristu talowa m'malo mwa Adamu ndi Eva. Adamu ndi Eva, chimene tangosiyana ife nchonena kuti lero ifeyo history yonse tili nayo, zonse zinachitikira Adamu tili nazo, mwakuti titalimbika kuzemba mavuto amene kholo lathu Adamu linakumana nawo. Ndipo tili ndi chitsanzo chabwino cha amayi Mariya, amene kuzera mukumvera Mulungu kotheratu zonse zinali pansi pa ulamuliro wa munthu. Nkhani yathu ya lero si nkhani inayi, tili m'dziko limene likuyenera kuti lilamuliridwe, tili muchalichi chimene chikuyenera kuti chilamuliridwe, tili m'mipingo imene ikuyenera kuti ilamuliridwe, tili m'mipakati imene ikuyenera kuti ilamuliridwe, tili m'mabanja amene akuyenera kuti alamuliridwe, ndipo tili muzintchito zimene zikuyenera kuti zilamuliridwe. Kodi amene ali ndi ulamuliro ku ntchito kwanu ndani? Amene ali ndi ulamuliro ku banja kwanu ndani? Amene ali ndi ulamuliro ku mpakati kwanu ndani? Amene ali ndi ulamuliro m'dziko lanu ndani? Amene ali ndi ulamuliro ku mpingo kwanu ndani? Amene ali ana a Mulungu, amene akuziwa kusamalira anzawo, amene ali akapitawo abwino, monga nanena Ambuye Yesu, kodi kapitawo wabwino ndani? Ndi uyo amene ambuye ake atansiya ndikumuwuza kuti aziyang'anira onse a nyumba mwake, pobwera ampeza kuti akugwira ntchito imeneyo ndi kumapasa chakudya chawo mu nthawi yake, amene ndiye kapitawo wabwino. Kodi anthu amene akulamulira kumphakati kwanu ndotero? Otha kumaziwa kuti iwowo ali ndi anthu amene akuyenera kuti apase chakudya mu nthawi yawo? Kodi anthu amene akulamulira ku mpingo kwanu ndi anthu otero? Oyena kuti akutha kumaziwa kuna kuti tili nawo ndi anthu ali ndi zosowa zawo? Kodi anthu amene akulamulira dziko lino ndi anthu otero? Oyena kuti akuapasa anthu chokudya mu nthawi yake, osati nyengo itathaitha kumana kuti chakudya chete kubweresa ichi, kuapasa anthu chakudya mu nthawi yake. Muvomerezana nani kuti kwambiri ayi ndithu malo awa ndi awo
anthu ogwidwa ndi mizimu yoyipa ndi amene atenga maudindo ndipo akulamulira. Sindikunena kuti anthu oyipa iye, koma ndikunena kuti anthu ogwidwa ndi mizimu yoyipa, mwakuti mutachosa mzimu woyipa omwe iwo akhala anthu bwinobwino mmene Mulungu analengera anthu abwino. Anthu oyipa, anthu a mizimu yoyipa, mawu atizagwiritsa ntchito mosinthana-sinthana, koma chimene tikufuna kutanthauza monsemo nchoona kuti anthu ogwidwa ndi mizimu yoyipa kapena anthu olamuliridwa ndi mizimu yoyipa. Anthu ndi abwinobwino, koma kuti mwa iwowo angolola kuti mulowe chinzimu choyipa chimene chikuyendesa moyo wawo. Ndiye tikunena kuti anthu ngati amenewa ndi amene akupangisa kuti mabanja athu asamayende bwino. Anthu amenewa ndi amene akupangisa kuti muzintchito mwathu zisamayende bwino. Anthu amenewa ndi amene akupangisa kuti mipakati mwathu zisamayende bwino. Anthu amenewa ndi amene akupangisa kuti mumpingo mwathu zinthu zisamayende bwino. Anthu amenewa ndi amene akupangisa kuti mziko mwathu muno zinthu zisamayende bwino. Anduna posachedwapa ananena kuti muboma muli anthu oyipa. Ndipo ndikukhulupirira kuti amafuna kutanthauza kuti muli anthu amene akulamulidwa ndi mizimu yoyipa, akulamulidwa ndi mzimu woyipa. Komano ndiye ndikunena kuti ineyo anthu amenewa ndilibe nawo vuto, amene tikawatchula kuti oyipawa. Anthu amenewa ndilibe nawo vuto. Anthu amene tikawatchula kuti olamulidwa ndi mizimu yoyipawa ndilibe nawo ntchito, amene akutipangisa ife kuti tizivutika, tizikhala ngati anthu ofinyika, zikulisa matukuke, zinthu zilowera kwina kwake, ndilibe nawo vuto. Kaya ndi mbanja mwanu munthu amene ali oyipa maganizo, ndi amene maganizo ake akutengedwa ndi kumagwiritsidwa ntchito mbanja mwanu moja, inu ndikumafinyika, ndikumakanika kuti mupume, ameneyo ine ndilibe naye vuto. Ndilibe naye vuto olo pang'ono. Kaya ndi kumpingo kwanu kuti amene mwamusiya pampando ndi munthu amene zikuchitika kuonekera kuti zawo Mulungu mwa uyuyu mulibemo, ndipo mpingo wonse ndikumafinyika, mpingo wonse ndikumavutika, mpingo wonse kumayenda kuti koma abale Ambuye amtenga liti uyu. Ine ndikunena kuti anthu amenewo ine ndilibe nawo vuto. Ndilibe nawo vuto ata oti nditakumana nawo ndi aweva, ndipo nditakumana nawo ndikuwapasa moni, ndikuwadusa sindinganene kanthu. Chifukwa iwo asankha kuti akhale kampu imeneyo, ndi moyo umene asankha iwo. Anthu amene olomwa ayankhule, olomwa alangize, zingotulukira kupita mbali nayo. Olomuta kuwa maka angoti tamva tipangira mmwemo koma osapangapo kanthu. Anthu amenewo ine ndilibe nawo vuto. Ndilibe nawo vuto chifukwa chimenecho ndi chimene iwo ali, chimenecho ndi chimene iwo asankha. Amene ndili nawo ine vuto ndi inu ndi ine, amene ifeyo Ambuye atayitana ifeyo tinavomera. Inu ndi ine amene tikufinyikafe, amene Ambuye atayitana tinavomera. Ndipo anatiuza mawu aja amene akuuza apostoli aja, ndakuyitanani kuti muzikhala ndi ine, ndipo ndizakutumani kuti mukalalike. Mukakalalike uthenga wabwino, komanso ndizakutumani mukatuluse mizimu yoyipa. Mukatuluse mizimu yoyipa. Watipasa mphamvu, watipasa udindo. Ananena pa Mateyu 28, mphamvu zonse zapasidwa kwa ine kumwamba ndi pansi pano. Choncho inu pitani mukalalike uthenga wabwino kumayiko onse. Ngati dziko lino likusokonekera, ngati mipingo yathu ikusokonekera, ngati mabanja athu akusokonekera, ngati mipakati yathu ikusokonekera, ngati muzintchito zinthu zikusokonekera, ndi chifukwa cha anthu abwino a Khristu amene safuna kutenga udindo wawo umene iwo anapasidwa. A Khristu amene pa zifukwa zosiyanasiyana alekerera aja mizimu yoyipa aja kuti akhale pamwamba azilamulira mtundu wa anthu. Aleka anthu a mizimu yoyipisa anthu aja kuti amene aja ndi amene akhale pampando wa driver ndi kumayendesa zinthu. Muzaona ngakhale meeting yayamba, agenda yabwera, anthu amene ali amaganizo oyipa akulekereredwa ndi kufulumira kupereka maganizo aja, aliyense ndikuona kuti anthu pang'ono ayamba kumuyikira kumbuyo munthu uja. Iwenso kumadabwa kuti koma abale kodi mfundo tiyikira kumbuyo ife tili serious. Mpaka ndikutuluka mu meeting muja mwamangidwa mfundo.
wapangisa kuti mfundo ija imangidwe ndi uja amene ali ndi mzimu woyipisa munthu. Koma anthu abwinobwino aja anali momwemo ndipo sanafune kukweza mawu, sanafune kupanga china chilichonse. Pamenepo ndi pamene pali ndi vuto ndi ine, kuti anthu amene ifeyo tinavomera kuti ifeyo ndife amene tikuyenera kuti tituluke tikakhale pamwamba, tikhale olamulira, tilamulire mizimu yoyipisa anthu ija. Koma lero tayilola mizimu yoyipisa anthu ija kuti ikhale pamwamba pathu, sitinasiyane ndi mbuye athu Adamu, sitinasiyane ndi anga athu Eva, amene analolera kuti Satana achoke pansi akakhale pamwamba pa iwo aja. Pilato anabesa pamene analeka anthu oyipa ndi kufuula mpachikeni, ndipo Ambuye Yesu anapachikidwa. Mwina tikunena Pilato, koma vuto si Pilato, koma anthu abwino amene anali pamene paja, amene sanafune kuti akweze mkono wawo, afuule kuna kuti mmasuleni. Mawoti mmasuleni sanamveke, anakuwa ndi mpachikeni. Mapeto ake anthu anaoneka kuti atenga mpachikeni uja. Taonani lero, kodi timaleka bwanji kuti anthu amene agwidwa ndi mizimu yosakhala bwino afuule koposa ife? Tengani mwachisanzo mawayilesi athu, TV athu, ena akumapanga chiprogramu chathunthu chakuchosa pathupi, ubwino wakuchosa pathupi. Azimayi akumafa asanafike pobereka, ya asungwana kumamwalira, pamene paja discussion kukambirana bwinobwino mpaka na kumapeto. Amene tili ake a Yesu ife ndi angati achitapo sponsor programu pa TV ndikukanenapo zimene iwo akukhulupirira? Ndi mipingo ingati imene yaika advert ngakhale pa radio awo omwe kuikapo advert ya anti-abortion? Ndi angati? Tikumaleka anthu amene agwidwa ndi mizimu yoyipa afuule, ndipo akufuula kuzera ma social media, ma WhatsApp, ma Facebook, ma Twitter. Mukumatuluka zina zake zona kuti anthu akufuna kufalisa kakhalidwe kena kache kamene kali kupotoka. Koma tonse kuti Khristu kulibe, ali pomwepo anguti chete, alolera kuti Satana uja abwere atenge ulamuliro, iwo aja akhale pansi, akhale du. Kodi chikutiona ndi chani? Bwanji tikulekerera anthu amene agwidwa ndi mizimu yoyipisa anthu kuti agwire chongolero? Ife ndikumangosatira pambuyo. Sindikwada, ndipo ndilibe nawo vuto oyipawo, koma vuto langa lili pa inu. Vuto langa lili pa ife amene tili ake a Yesu fe, amene tinayitanidwa afe, amene tikudziwa kuti Ambuye Yesu anatipasa chisanzo. Akakumana ndi mizimu yoyipa amayilesa, musayankhule, khalani chete. Samafuna kuti mizimu yoyipa ifuule, amayiuza kuti khala chete. Koma ife tikukanika kuyiuza mizimu yoyipa kuti khala chete. Munsonkhano kaya ndi wa chalichi, kaya ndi wakuntchito, kaya ndi wakuti, munthu akuyima amene mukudziwa kuti uyuyu akupotozatu anthu, uyuyu akufuna kuti asokoneze zinthu pamuzi pano. Ndikuyankhula zimene akufuna kuyankhula, ndi anthu aja amakhala kuthawa pakamwa. Ndikuyankhula, ndikukhala pansi, ndikumayang'ana kuti kodi ndani atayikire ndemanga. Nthawi zina atadobadoba kale ena, ndikuzayikira ndemanga, inunso ndikungokhala chete. Mwalola bwanji kuti mawu a Satana akwere inu muli chete? Sindikumuda iyeyo, sindikwada anthu amaganizo oyipa, ayi, ine ndikuda inu. Ngati dziko lathu likusokonekera chifukwa cha akhristu amene amapembeza mimba zawo ndipo amaopa kuti akweze mkono chifukwa kuti asowa chakudya cha mmawa, kuyiwala mawu amene mbuya wana awuza kuti ine ndimasamalira. Ngati malo athu a ntchito akuvuta chifukwa cha akhristu amene saziwa kusapotana, mwakuti wina akayiyamba nkhanija ena onse kubalalika kuima pambali, chimugwere yekha. Kodi amene chita mugwere ndi chani? Tatiye ndimuonerere kuti chita mugwere nchani.
akangowakwenya pang'ono, ife sitinali nawo ndiyekha, pepani bwana. Akhristu amene saziwa kusapotana. Ngati ndithu mipingo yathu zinthu zikusokonekera ndikumalephera kukhala chisanzo cha ufumu wa Mulungu dziko lapansi pano, ndi chifukwa cha Akhristu amene sakhulupirira zimene amakhulupirira. Akhristu amene sitikhulupirira amene timakhulupirira. Akhristu amene tili ndi chikayiko ndi mbuye wathu. Usatenge nsapato ziwiri, aya ndikangovutikako nsapato 10 katoni kunyamula kukapatira ulendo. Usatenge mikanjo iwiri, aya kuzangozizira mikanjo 17 ulendo nawo. Kusankhulupirira amene timakhulupirira. Ngati dziko lathuli likuvutika lero, ndi chifukwa cha Akhristu ena amene ali mbomamo, koma chifukwa chona kuti chitukuko chawo kukwera kwawo zimayendera masoka kapena magazi awina, nthawi zonse amafuna ampereke wina wake kuti iwo akwere. Poteropo ngakhale ali Akhristu sanganene kanthu koma kukhala mbali ya anthu amene ali amaganizo oyipisidwa. Ngati dziko lathu lizili kupita patali, nkhani yake sina sikuti mulibe anthu nziko muno anzeru ayi, sikuti mulibe maprofesa nziko muno, sikuti mulibe maexpert nziko muno, alimo. Koma mwachuluka Akhristu amene amathawa udindo wawo ndipo amakakhala kumbuyo, ukazikukinyiza kumbuyo kuti zisakhuze muzina la kuzichepesa. Koma actually akuopa kukhala mipando ya kusogolo, akuopa kutenga nawo mbali, afuna kuti zisakhuze. Akhristu opa front page. Akhristu opa front page. Ndikapanga ichi akandifukula ndikakhala pa front page. Ndikapanga ichi moyo wanga usokonekera ndikakhala pa front page. Ayiwala kuti mbuye wawo anakhala pa front page ali maliseche. Ayiwala kuti mbuye wawo anakhala pa front page manja ali otambasula. Ayiwala kuti mbuye wawo anakwapulidwa ndikuyikidwa pa front page ndikuyikidwa pamwamba. Koma chifukwa chona kuti nzatu akayikidwa pa front page, sitiziwa kumukuta, sitiziwa kumusamalira, aliyense akuopa kukhala pa front page. Ndipo poteropo anthu amaopa kutuluka ndikukachitira umboni zina la Yesu Khristu. Sitingapite pasogolo ngati ifeyo amene tili Akhristu amene tapasidwa ulamuliro na kuti chilichonse chikhale pansi pa ulamuliro wathu. Timulola wamaganizo oyipa ayime pamene Ambuye Yesu mwini wake amauza khalani chete. Ngakhale pamene akumutchula zina lake kuti ndakuziwani ndinu Yesu, amamuza kuti ukhale chete, chifukwa amaziwa kuti masiku ano kwabwera style yoti anthu akumalowera ku zina la Yesu, akumalowera ku mpingo, ncholinga chona kuti anthu asazindikire mwachangu kuti ndi asatana. Asazindikire mwachangu kuti ndi asatana. Ambuye safuna, amamuza kuti ukhale chete. Koma ife lero tikuwalola azifuula, tikuwalola aziyankhula, ife tikuwalola kuti mfundo zawo zizimveka patali. Monga Esau tagulisa ukulu wathu. Monga Esau tagulisa ukulu wathu ndithu chifukwa cha nyemba. Msuzi wa nyemba, makobiri, moyo wabwino, moyo ofewa. Tagulisa ukulu wathu ndipo mwaona kuti ife tikhale pamwamba, mizimu yoyipa ikhale pansi. Lero mizimu yoyipa ili pamwamba, ziko lathu ndikumakhala ngati ziko lotembereredwa. Ziko lathu kumakhala ngati ziko limene Mulungu anakulitemberera. Yet nyimbo yathu ya fuko lathu imana kuti ndi ziko lathu limene lili la mkaka ndi uchi. Ziko labwino koposa. Kodi tikanena chani kwa Mulunguyo? Mulungu Atate mphamvu zonse tikuthokozani kuti inu mutatipatula ndikutiyitana, munatipasa mphamvu zoti ifeyo tikhale ndi ulamuliro pa mizimu yoyipa. Tikupemphani mutichose mantha amene amatipangisa ife kukhwinyata ndi kulola mizimu yoyipa ija kuti ikhale pamwamba pa zinthu zonse. Poteropo timaononga ziko ili limene munatipasa. Tikupemphani Ambuye mukhale nawo onse atsogoleri athu amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana pamalo pamene iwo ali, kuti akumbukire udindo umene inu munapasa komanso mphamvu zimene munapasa zolimbana ndi mizimu yoyipa.
Tupempha zonsezi zina la Yesu Khristu mweyo ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, sikunati zakhale pomwepo. Mnali ndine Elizeo Bambo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.